icetkayen. Qqaren-d, uqbel ad nẓer acu ddwa-ines, ilaq ad nẓer belli win icetkayen, lɛulama nnan tlata maratib i yellan, tlata, tlata yeɛni lumuṛ ilaq ad d-hedreɣ fell-asen, amek ad tcetkiḍ. Yiwen, ma yella atan yeffeɣ akk si ddin, win icetkayen Ṛebbi i medden. Tagi tella di lǧehl. Ad iruḥ yiwen ad s-yini atan Ṛebbi ur yi-d-yefki ara. Atan Ṛebbi yemneɛ-iyi. Acu yeccetkay? Ay yeccetkay win i d-ittaken nniɛam i d-nenna ar medden. Yiwwas yiwen umusnaw akkagi min ssalaf ṣṣaleḥ, iwala yiwen ay yeccetkay axaṭer-nni d ameɣbun i medden. Ad sen-iqqar wali kan, atan ur sɛiɣ ara, atan, yebɣa ad s-yini Ṛebbi ur yi-d-yefki ara. Ini-as: "تشكو الرحيم لمن لا يرحم." Ini-as ad teccetkayḍ win yettṛeḥḥamen i win ur ttṛeḥḥimen ara. Lɛebd ur yerḥem ara. Truḥeḍ ɣur-s, rubbama ad k-d-yini ḥaǧa, ad k-d-yernu, yeɛni, ad k-d-yini ḥaǧa ad k-iqerḥen, ad k-ijerḥen. Ɣef wannect-agi, lǧahl akk i d-nnan lɛulama, d win ay icetkayen Ṛebbi i medden. Atan Ṛebbi ixdem-iyi, atan Ṛebbi ur yi-d-yefki ara, atan Ṛebbi, wagi d amezwaru, ddin iqqar-d ur ilaq ara. Yeɛni, gar snat tacciwin kan, a Ccix Ɛebderreḥman. Llan aṭas n lɛibad tura, ma truḥ ad tcetkiḍ, ad k-id-ismeḥses mliḥ. Swaswa. Walakin mbeɛd ad yawi ccfaya deg-k. Ad yeḥku, ad yuɣal yettaḍsa fell-ak, ad yuɣal yettqecmiɛ fell-ak. Acu terbeḥ? Ur terbiḥeḍ ara. Ur terbiḥeḍ walu. Naɛam, ala lḥaǧa ur k-id-yewwi tifrat, u yeǧǧa sser-ik ar ɣur-s. Swaswa, ur terbiḥeḍ walu. Barak Allah fik. Ɣef wannect-agi ccetwa-agi tagi ur ilaq ara. Ur ilaq jamais, ur ilaq ara ad naweḍ ad ncetki Ṛebbi i medden. Ṛebbi ɛezza wa ǧall netta i yeẓran akk ayen, netta i d-ifkan nniɛam, ayen nexdem drus. Wis lmertaba tis snat, tagi ur telha ara akk i d-nenna. Tis snat d talemmast, qqaren lɛulama, ad tcetkiḍ medden i Ṛebbi. Lmeɛna-ines, yeɛni medden rubbama ḍelmen-k, am useqsi-nni i iɛeddan, a Sidna Ṛebbi, atan cetkan kra n lanbiya akkagi, walakin mačči aṭas yid-sen, mačči aṭas yid-sen, cetkan matalan Nuḥ ɛalayhi ssalam. رب إني مغلوب فانتصر. Yeɛni, wakken Ṛebbi efk-iyi-d nnaṣer. Cetkan kra ur sɛan ara dderya am Zakariya, ha? Ini-as Ṛebbi ur ttaǧǧa ara وحدي فردا وأنت يا خير الوارثين. Efk-iyi-d dderya. Llan kra, Sidna Ayyub, إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Atan iḍ-iyi-d yiwen lehlak, a Ṛebbi lehlak-agi kkes-it akkinna. Yeɛni, wagi, uɣalen ɣer Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Tagi ddaraǧa n lmuminin ɛadiyan. Walakin tella, llan kra n imusnawen nnan-d tella yiwet ddaraǧa kter tagi. Tagi ad tcetkiḍ iman-ik i Ṛebbi. Tagi i yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tagi i d-neḥka tura. Asmi acu s-yenna? Ini-as, nekkini ad cetkuɣ أني ضعيف. Axaṭer nekkini rubbama ur yellan ara di lmustawa. A Ṛebbi, nekkini قلة حيلتي وضعفي. Ay yecetki i yiman-is. Tagi ddaraǧa ɛaliya. Merra, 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 ɛla laqel yiwen ad yesɛu kra akkagi. Ad yecki iman-is. As-yini ukan nekkini lliɣ di lmustawa, tili ulac lebla-agi. Ukan nekkini xedmeɣ, ukan i d-yenna Ṛebbi, tili Ṛebbi yettebtali akk annect-agi. Wagi ddaraǧa ɛaliya. Xaṭer qqaren lɛulama, ukan ad k-yeḍrun s yiman-ik. D kečč i t-id-yewwin. Kečč i d ssebba. Kečč i d ssebba. Ɣef wannect-agi, wa illa amek ad k-iḥaseb Ṛebbi f ḥaǧa i txedmeḍ s lebɣi-k? Beḍḍebt. Qqaren-d matalan, lmumen, tagi ddaraǧa ɛaliya mliḥ, mliḥ, mliḥ. Qqaren-d matalan ad iwali laya-agi, وما أصابك من سيئة فمن نفسك. S yiman-ik i d-tusa lmuṣiba-agi, axaṭer keččini zik, ad twaliḍ kan zik, lɛulama qqaren-d ma yella txedmeḍ lmeɛṣiya-agi, ttwalin-tt di tudert-nsen, yeɛni di lḥayat-nsen, ad sen-ikkes Ṛebbi lḥaǧa kada, ad d-inin atan ɛṣiɣ Ṛebbi. Ttuɣalen ar ubrid. Wagi xaṭer ddaraǧa n liman lɛaliya. Ɣef wannect-agi lɛulama qqaren-d, lanbiya akkagi llan merra merra cetkayen akka lumuṛ tennuɣen, walakin daymen ttarran lumuṛ ar iman-nsen. Tagi ddwa-ines ad teṣber cwiya, u ad tẓer belli Ṛebbi ɛezza wa ǧall, ma yella tecka i Ṛebbi, maɛlic, mačči i medden,